Асхыс аймаандағы олғаннар тынанҷаң «Орлёнок» лагерь чыл сай чайғы тынағға азынада тимнен сыхча. Анзы аймахтағы паза городтардағы іҷе-пабалар чыл пасталчатса, февраль айдох палаларының тынағ тузынаңар сағыссырап сыхчатханынаң палғалыстығ. Олар хысхы тоозылчатса, лагерьзер путёвка ал саларға мыңнанарға маңзырасчалар. Аны хоостыра пӱӱл часха теере 200-че путёвка садыл парған. Ол туста Хакасиязар хорғыстығ ағырығ читкілік тее полған. Че амды республикада наа чуғынҷах тарапчатса даа, тастых лагерьлерні тынағ тузына толдыразынаң тимнеп саларға кирек ле. Май айдаң сығара лагерь істінде тыхтағ тоғыстары пар сыхханнар. Мында суғ ойлаҷаң оңдайлар наҷылал парғаннар. Олғаннар азыранҷаң орынны, тураҷахтарны істі-тастынаң иптерге кірібіскеннер. Сағам Асхыс аймаандағы хоза ӱгредіг пирҷең кіннің тоғынҷылары оларға кӧрілген орында хайынып мыны чоохтанчалар. Хада тоғысчабыс, ол каждый нименең, ниме полча, ну, хайди, организация постарының туразын оңдайлапчалар. Ремонт итчелер, прай итчелер, сырлапчалар. А пістің пастағы корпус, піс аны итчебіс пока. Ну, піди, хайди чоохтирға. Ремонт итчебіс. Территорияны убирать полчабыс, ой, арығлапчабыс. «Орлёнок» лагерьні тиксі наҷылир тоғыстарға Асхыс аймааның прай пірігістері, устаныстары паза аал чӧптері пос кӧңнінең чапсынчалар. Мында прай 30 корпус. Полғанында ла сырлап-иптеп саларынаң пасха, іріктеп парған чардыларны алыстырарға, тура хырларын наҷылирға, хол чуғҷаң орыннарны арығлап саларға киректелче. Прай тоғыс СанПиНнің кирексіністеріне килістіре толдырыл парар. Директор пістің пар. Директор килче, завхоз мында пар. И нименің, районның килчелер, пастыхтар. Ну, анда пожарный частьнаң килчелер. Ну, ещё СЭС килче. Проверяет мында прай. Хакасияда наа чуғынҷах ӧткін тарапчатхан сылтаанда пӱӱл олғаннар тынанҷаң лагерьлер сури азых турча. Итсе, пу кирек хоостыра аймах чыылығлар иртірілчелер. Пӱӱл чайғыдағы тынағ кирее хайди пӧгілерінеңер сағам кӧні нандырығ таап аларға сидік. «Орлёнок» лагерьде тыхтағ тоғыстары июнь ай ортызында ла тоозыл парар. Тоозыл парды ӱрге сӧдіртіл парыбысхан ӱгредіг чылы. Олғаннар чидікпин сағыпчалар чайғының хынығ тынағ кӱннерін. Минің кистімде кип-чоохха кірген пулунах кӧл ырахха чайыл парыбысхан. Анаң сала ортых олғаннар тынанҷаң тӧрт лагерь орныхча. Пірсі Ағбанның, ікізі спорттаң айғасчаң, паза пірсі Асхыс аймааның «Орлёнок» лагері. «Орлёнок» лагерьде пӱӱнгі кӱнде тыхтағ тоғыстары хызында парчалар. Че пӱӱлгі туста, чуғынҷах тарапчатхан туста, олғаннар лагерьлері ізіктерін ас поларлар ба, сағам пілдістіг нимес.